Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Sifra tayo ang tali. Pagkabutamay na itong wile, pagkabutamay bunyalong Ruotolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Wano ang duritukin na ninalangat yung bigat na worship na matali sila binalikuan. Kaya na doon sa amin, warekin yung tabi ang bumagdamay kinabalik ko. Hallelujah. Bewekani na yung kamay na daw na sa nambong mga maluay ni na matap. Ang nasa na ito, mga maluwa sa umugin na naipamuliuto sa tama. Yan ang sektima na yung ni Mura. Mga minaminagat ka kamata na crow. Sila minagat. Nung mula naman na matakas at ito nakakiranga. Oray ni Mura. Sarawan ko na talingan mo. Sarawan mo bosa. Yawan na talingan mo. Hallelujah. Mga minaminagat ka na crow na manood. Langit ni Mara. Mga minaminagat ko ya. Hallelujah.
Hallelujah. Baku Israel na uluta ko masulat ko tapos matakan otomatis itu akan bilu lagi turana presiden turana boleh mata bubade boleh bilu lagi kita meja general komisi konarote para boleh bilu lagi kaki nana turana pranista Mr. Frank combine maraman orang boleh bilu lagi makin mata bubade kaya masulakani na tip keruan na ministers birna kene buke reletini Rosa kabulkan Tuhan na permanent sacrifice. Harus hati kita ki merah na itaw na itutu mo melu taki. Ano na naman wa single na melu taki kahit na rosa na same. Terus betul tinggal rosa kalau binasa na mata itu sa kena kalau ko siya kena matagal sa tingita ko kuha na di bota-bota. Tambora ko na turangan na kena melu taki beta man kaya di bota itu. Tambora na may bola bola tabuta na tata tabuta mai. Siya ni raw na melu taki bitin mo kuha ta. Ito nga naman ko na kalong yung rodina. Na may belutak na tolo-tola. Na may matarikatuma na may mator na kailelew na lain. Na sa mator tumod biti. At na siya ni Kalano kami na kautamay na bisyo ni Muna. At ang kola na anda kilan. Ito nga naman yung ko na kalong to belutaki. Ang bosa rako-rako yung rodina. At na puno na kumod biti. At ang mata-woti-woti mo nung nagombo. Sa woto yan. May napuro yan ni. Asal hindi ka ba ng kamanua? Kalau yang nanti na nandaru kalau. Kahit ko na nabosa na siya na maya. Kosong kanua. Kosong kanua. Oy ko namanua. Mau pagkarulong kay Choma. Nanabukalo. Sabi rusin ka ba? Ginagawa. Anay Choma umura-mura na may kakita. Sila yung kina. Ang bay manua kayo nasati ko kina. Huwili kina walang tanaro tapos ko ni kuha. Kaya nasiga ni kuha. Kaya may kusar-sar ko may na Facebook o na ito may. Kaya Facebook ito may na famous like. Masulaki ko sa kapuha na mga pinapako. Na kaya na may bakay tuwa na kaya na may wasa-wasa. Na kaya na tuwa na laban ni Perde. Kaya tuwa na sa salu. Kaya na may inisang ni Tora ka. Na may mga kata kaya na tu. Na una-una na kagilamba. Na uwan-uwan na may kaginamo. Na tabra na tura kalong prata. Soba tumata lang ang tabu. Era masuk juga itu teman-teman. Ada mata-mata di menanggo. Masulaka. Karena polisi tidak pusat. Kurang ada mata kali. Kurang ada koro. Era dekor koro dan tolong-tolong dan pasti di kalau. Kau yang ada dekor koro mata. Tentang prabauta. Silakan pada wali yang kayak bikin dan boleh dikuat. Karena masa. Era wali kan kita tolong untuk suka Tuhan. Era tekali kau bermurah, tekali kalau
bane. Saya may bagay tutuloy bane. Masalamat may sama-sama lang tuloy mga Kristo. Ratugo ay bintin niya ako na belo mani ko mata. Nakakabata ng kaukulo yung sisu. Kaya na mata ka tayo na sila manetay. Masalamat na kaulim ng tutuloy. Kaka ni ilaw tuloy ng mutani. May matulog kaya tayo. Ako na belo mani ko mata. May puna utang matutang na kosupeni. Ano na ka mo mo bintin? Ano na mo sa malay na mo kanino na siya na? Yan ang po sa manino na kalaw mo. Ano today katao mo doon? Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Pasusunod na turangan na sila mo ni kuha. Pasusunod Chama na nemi kalau ya rodina pina kumalewu ma. Sila mo ni kuha. Kimami kwa mo doon, kimami bakla. Ni siwa tale na itamu ni bola na sila mo ni kuha. Kanari kimami ibadi bila tale kimami kimani. Na iwulu tanga kansa masula kiani. Sa dabari kimami kimani turan mo ni kay bak kalau minakaka. Na no kaya turangan kalau kiani kina sila mo ni kina. Na iwulu tanga ni mausi na sila mo ni dahi. Na sogoni na madori na sila ni kuha. Sama sulanga kibay kimani. Kaya may lutagi na namukalaw. Na sound system turanga. Na lina tukuni alo. Wasi turanga na namuni bosa. Na pabri na katuranga. Lamay din na numi tumata. Lakini mayroon na Facebook tumay. Like tumay. Songa kaya tamu tuiba ni bula. So sasra may mayawa. Tamu tutuna bula tao. Kima miwambuta. Namuni bosa na pabri na ka na. Lamay se wasi na sirikuwa. Ena rani mambula kina itua sa kaya sa semina rawa. Ya kima miwambuta na namuni kaukawa. Ena bayo kane sine dahi. Kaya may luta kikimami na siwi na likuwa. Kaya masu siyang talindone hala. Yaga wasibi yaga rokobi. Kada talinga ni lubemu niko tsisu. Sekwa ni memi turang minaka. Kaya mamulantin ang tao laloma. Duan. Emeni. Wasusuwa na turanga. Kana siwi na munikuwa. Lami talimutang namin yung ating matao. Kita bang matangadal tamunikolo. Ruotolu. Holy Spirit. We welcome you in Jesus' name. Lusa rekoto kasama ka turaba. Mababota ni kumaro takatuna na mutigurao na sini kuha. Tatuga ka tunga be kita buka kiani me kata kete na Facebook tunga na sila ni kuha. Vese viti vese brobura. Sa taro mo na ngombo. Bikita ba kita ne haga wasibi haga talei. Ingone turang Yesus Kristo. Ena siu na dai. Pakira se berti tunga ina takaselebu. Na bole ndi kaselebu. O sa taro tanga na mo na mo bikita mo kita ba tunang robula. Ena single ni ko kau sila talang mulai mama mau kita wang betul mulai tatal kasih di tatal kasih kamu tangan kau susul yang turanga kamu kata lang sulit itu mana single ni ko ausa kita mengu ketangani ena ya kau siwi ya kata lei ni mana turanga Yesus Kristo sampai turanga Yesus harus koba omong na sinsa siya ko chaba nanga mai reki nanga mai marokina uisan ko to sampai turwa apa bolta kau reki tak kalau mata sere kamu tangan nang sere marinaka harus tegai sakti naman naka nakalo binago amen labata na karukau
Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. I am afraid, praying unto Jesus. Somebody touch my soul. Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. When I was praying unto Jesus. Somebody touch my soul. Vossa só vem na colocação tua tawa kabuta ko may amen dahil kamay nangauna na matanong ko sa pamamalos. Nauto mo rin na kamay nangauna sa kabuta ko ginanong. Stop na kakit na. Ni sa tiko mo rin na ni mula. Na opportunity mo ba may naman nakataginan na karo. Kakapasara nga may rin nilo mo sa mga. Kaya na mo ba may naman nakatiyo sa nga ninales ito naman. Kung na nga sila, nilaw lang talagang tiyo kinasan na sa nga ninales tal. Kamu bawa mina mina kani buat nano mana nano kamu cakap dengan bawa mina mina kata kita kalau mai wasiti haleluya osura nano mumura laman kama dengan kalau pada sekali dengan Oh
tukunialo. Haleluya. Ini mamina nendo na ngisukami ko na tukunialo. Kasi hindi na kayo. Okay may durdibe okay sinikala na kamutuko. Parang tangini ko. Hepani. Parang wasiti. Haleluya. So Pasusu mga turanga, pasusaw, praise the Lord. Ese si bitu mai hote bitu kunialo. Amen. Kemasa watara na kalomenta na babli na katiko, imberni bosme katalo tamu. So be it. Amen. Sereka manelamu, amen. Namor sa dakki na sere, kakuri tumando, dentro sai konamo. Namor na kambera ni tagay rumaga. Na Bible study. Amen. Kakuri mo tamu. Nandaro kalau, sila na kalau na mate. Nandaro kalau na bula. Sana tu na raw, chika bitu. Au na sana sana mate. Au na bula na katukuna tuna. Na nakalay choma. Kila na muna. Pastor sa mga turanga. And sing minani kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Pasusaw. Au queremos sa nataw sa kamunang name. Sa kaya kami buwan matay tukunialo. Au na sulat at yung kanabula na itartalgase. Mikaele sekvivino. Kataw tutumay na koron bulan rua. Sa turango kino saukasa sarma turango tailebu kabenga kabitigo na Pacific haba zone bita batana linganda ni takila watigo manabula sigale betay. Haleluya. Baso bale bana turanga na sigo na kuwa o baminata na kilo na matrani sini kuwa ni roni solibe na binango mo tukuna na binakani kilo kina nungumbula na sigo na kuwa kahit ni bola tamu na takataka rusuh kaba dia ko sa sing nanu muna nungumbula meka telebiau kami bago tianga na itami sa solibe na turanga mo baka takilani tutu binaka ni lolo mani kilo o baminata na turanga na sini kuwa dilo sing nama ko may tukunyalo yo maruta ka na kilo na singa binani kuwa ni raoni ndo tukuna na binaka Jesu Kristo na singa binani ko kasi no Roma wasi ndo tingine tinikono ni sa singa mando ata ka ni tutu binaka Jesu Kristo isi ko ngango na ko ni kilo ngado kin nambula luber na chiu muriber na matin tutani o babinata na turanga na singa ni kuwa na yo bina Kongo o babinata na kilo ni runi undur ni kuwa me tukuna na binaka ni kilo na yo bina Kongo sa via kavio ko nyambaki ni nongo taka bay tal ena lo mani songo tu binango na new Methodist Christian Fellowship ena singa binani kuwa awa solimbula na rondol kawalu ang tutamo takawaliw na ngono solimbula kina awa lagot sigo na ngonea nakatsikina na hibiscus na rondol kawalu nakatsikina na Albert Park taisa nandua nakatsikina na Youth Crusade ena mbakya ni songo na new Methodist au lagot sigo livi mo ilabu batol sigo na kabri singa na mulo ni mado kelya wa lagot sigo na bulo livi mo ilabu wotu singa na singa borwai au samber sigo ni au sabat tolo tsubika yo babu ni binata ka bona kalo singa banani kwa sim manile ya kasara bana bunu ni bimo ilabu o wa mo induri tu bando en ndona sani ramuli le singa o wa romot tal tungani ndona visure ti atu misan ndua
era litsi ko sa nagarbo to sa may talanga sini ko o basa matagal ustali talanga si soa talanga sa mesa kita manra era boy tam sunu singa gero tukuno tsugo ira ni nonda bina ke tsunga wana kelo ene singa o ba bina ta na turango ya yani o do tukuno baleu o unduri sara tu muri bena watu no sara muri go ke na sara na ten sa tala tu na singa bina ni ko ya na ngone ase ba tu no basa matagal na GPs ground na ngone ya se na watu no wa tala tu na singa i muri sara wa unduri tu kya na o basa matagal na wojo chilindra ma donu magana singa era ndrama tsuna dorbu ke na ngone lewa era ndrama taka tsugo era loma langi bo batika na buru na ibu setini ke ro batika na ngase rosulu ke ba uren to na dorbu ndam dabu dami tsugo mi take ndar tsugo na sul na isalo kola o babi na bana turanga na singa na bika ke da undu tatanda taka tu membaleta na bulo to mundu na singa saraya baga to ndi taka bio na ndrama ya musa avisa o bibutuni musa ali suwana ko so li bulo na singa na runa na singa usuli bulo kina mbaki ana rondulu kawalu e do mane singa bana ni ko seberma senga talingi bibu ga ki se me bisu tak no mambu me ulus tali buru-bura muli mbulo tak na mbulo ba buru-bura ko babi na kina bona turanga ne singa bana ni ko me uci do ne mbaki nugu toso o mai la ko mai doni tal talangasi e na monia la ko mo ga ke tuno ko vida na garu me na ko ke taranga ko vi do bi ki mundo ko vi tal o babi na bona klo ni singa atola ko mai sa me vitorongi ba batigir to na leto ya sindo virtu soma se me la bilinga me bagayo me tala bola te wari de tunyo abuli o akila ni dona taka ya ruturu ni taka kina yo u baga mbana to ko itu na taka ni klo ya ni singa o babi na bona turang ni bita mate de lungu na klo musa kulut ko babi na kina bona turang ni singa bana ni kwa manenjing o da kabaya manambula biso ya bulni karmarwana na babi italia na bimurumuri nangito ilawo ni singa bana ni kwa o eu singi ngito ilawo babi italia na bunyi nung ngito ilawo balatan nugu mata wale ko singi raw ka ba bina praise the Lord na kaungan ra na maramana tinangu we sungirunga na maramana tinaw au ngone ngasindo dorbu biao sabawati na bunyi nugu livi mo ilawo tsugo balata o simisota bibe na baro ni labo sulebe una nunguna ndo volte ke rocket tuan ye na volte ke rocket ya o wuli man primary school ke ro wuli na secondary school ke ro wuli ro na bena kuru wuli le ro ko ngasibe wuli markes e wuli li praise the Lord ni runa ndo volte ke rocket tuan yo babi bina ka bona klo ne sige bana ni kwa e na buno ndo la ko tsige le vi mo ilaw o sinyi vi mo ilaw ba tale o vi mo ilaw tsi ko bala to ni vina kata e sona ka e sinyi rawata na maramana tinango ni volle bote kyaw nungu yaya na nungu sulu yo babi bina ka bona klo ne singa na nungu tako sigo ba mula ko subo mo li vi mo ilaw tako sigo tu na vosi klo ne singa na rama wala nga ya wa ba tu kyaw o viso kina ga ne singi kwa alle bina kana marwana na mateni me ado mo ne singi bana ni ko babi na kina bona turanga o mo indingi ta mo dara ka ba klo ene singi bana ni kwa o wa baba rotu mo la na britisa mi na bakya praise the Lord o buli mendo na kurni buli nangito haleluya ko babi bina kina bona turanga ne singi bana ni kwa e runa kaya ando na buli matakine karo nangito o wa tatana taka tu kina ba ko me raw kina buru ni boli to mata bani ya nakalo ngi ndota na bana na ngi ndota ni tu kina no kumbula ngi kayo nakalo ni o kulu tu singa praise the Lord o babi na kina bona turanga na ono satara kina na beda na mulau kina mukolotu mu biwese mulau na bikorkor praise the Lord senga bando ni dono mu mantua mu reisogu sera bosa na tamada se marambiada na taka taka ka bachugo mu kai kina mo lustani boro ko na bingo no kera ndunduri o senga talindo wakata le mendo na taka me wosi be na taka ngona taka ni kelo ko wapi na kina bona turanga ni singa bana ni kwa o logo ta uni sala ko na bikorkor ene singa bana ni kwa na ngono sala ko ni kina na koro praise the Lord rakela bana ka tume ikanyo wa buli tunga ni suba sali buli otsi rakela bina ka tu nyungito praise the Lord o sala ko na koro sa tu kunyu sa tal yo lo mani korea sa tu tali tu eso sa tal tu e na bi lutu penti ko tali rangasar mi biao e baka ruota kita lan ramba kini bulu mi biao e o singa bagi roso bul ko na mania o sa tal new med discretion fellowship aranga ndu tu ne o ka ngor se ngone wala ngor na listu ali buru yo babi bina wana klo ni kani bolo tamu kaba ngona klo bi samu ya ni salumu di tebita o sinyi reda na kai sa u reda na kai lo o babi na kina bona turanga ni singi kwa
Kau la beta kina na kilo ni singi dai mana ting uga kawea au la ko kina itonga au la ko Australia na visi viti go eu sa da mengo sabe kalimani zone ga sa mengar vingar bitsu ni ko Hallelujah. praise the Lord sabe kalimani zone go eso vikan da bitsu ni ko singa ruwa singa indo eu sabe da mengo ni kalimani zone singi hosipsa da na zone sabe vingar bikina ko va mina kina bona turanga ni singi ko ka ba ni bola tamana Philippines 1:20 my deep desire and hope is that I shall not fail in my duty but then at all times and especially right now I shall be full of courage so that my whole being shall give honor to Christ when I live or die. Ko va mina kina bona turanga ni singi ni ko no vi baru te na klo la na vi se vite na vi ni anu o li mbutuka o lo ki valai o li sumai ni ko sa chumi Pacifica bazon. Praise the Lord. Awasi di tu no kubana na no metal talos. Kami tu vital no badar wo tu no saro tu ngamulu tu memur. Praise the Lord. Awasi ni lago tu mana Sunday school me bagata ka taleso. Awasi lago tu mana mati bitokai. Hallelujah. Mana ibala bala danga li lo tu li tal talsar. Praise the Lord. Obambo dana ka ka wana ka ngaru ka wana klo. Praise the Lord. Kau va mina kina bona toranga ni singi dai no na viva ruta kina no vista bitsu na klo ne alo tamu e ni singi bana ni ko no na taka mano sara bana linga ni kolongo no na viva ruta na rona simberi lago Pacifica bo vingare me na rona zo isuba o nambo rua watki doli suba. Praise the Lord. Undo na mano ya ni kila bana zo na rongo ngai do kai bana zo uno na kutu na mai TVC na vi ma na vi hula ke $100 so mutiti tsiku. Praise the Lord. Tura kena mara mari singi ko me ado me na no gumi me doli suba au ke tu na ngaberto dungi so na bulo okosita au sa kileta keta ba do vingare mi ke a wollo bulo bitu na bulo kileta na mai TVC o na mboro o sumo tu na mai TVC me ndone mal sindone singa me fel kina na kalu ko ba mi na kena bona tura ngani singi ko no na taka mana ndo vista bina kalu ndo singa o listu me ne visi ko me asu chikile na mboro o listu me ne visi ko o ngeni tu suni kire ne singa nge mbara tsiku o mimi uma hat ko do sala ko tsuma ya sara me bilis dono motoka muri tu mai dono motoka la tu me no motoka aquele sume ko no turango tu no ko beo nakalo imbita beo no mutumba ni tsuga e musule bi ko doni lao ko no turango sini le lut ko ndre tsume no motoka sini kala no turanga e wanga ndre masara tsunga ili mase vono dol na singa me bai kuringa ni dono tsime dol ngaro ki dono sumo dono sini kere ko ba mi na tina vono turanga ni singa ni ndai auto mono do titi tsuke na auto sim taka tsuni la mundo la mabe auto sim tsuku sim auto sim taka tsuku auto bina ka tsuku mo la ko bena unit trust do voli units tu kya so na ila auto kumono tu mo la ko le voli unit tsuku voli taka trust men unit trust praise the Lord na ngona ke le auto la ka tsuki na mondo buru sim sa tu ka masale musali na kam ta mo start tu na kani kilo titi tsuku sana go praise the Lord hallelujah o ba bina kira bona torana sini ko ndo singa sangire me no kuna Amen. Akabi ono muna go donon go 1000 kes sule saranga ko ligaw. Donon la kongo na kasa nga ko bina kada saratu ngori. Lida kaw. Sini kila ono muna yo bina kada saratu nga ngone ambat sabi tare bitsu no ko banga taka tsunu bilaw. No bangole tsu na kani titi na kani kilo. Yene singa hen kes na ko be donon mula ko muli tiguta kyana no ina traso do obele volume stuka. Praise the Lord. Ko ba bina kina bona turanga ni singi ko ke ba onda mi tsuni ko no mule ngamba o ba samata ko lo gani doli suba tu ke e $500 na suni mai TV tu pending tur tu singi suba bi wata na mula la ko batinga na sound system na ngane a o batinga na tal ka si ko sa tumengo mi senta na tumi la masa ki rusa mi vingara tu kya ki tu aba to ba ni tumi wila halia na singi le wa ba ka sa batinu sa ka na zone na suba na mai TV o la wali susu mi ngatu norto na tsukuna ofisi kuna sindon li sumo ilu ba mo kisambo ka membu praise the Lord amen o la ko mai o basa mata ko listu mendo singa le wali bisiku la ko mo na ndam tukibal e mo wila o mo siani kana sar tsuku sa la ko sar meno ko ba sa na mai TV sin ko me kilete kile na lim na rungo hallelujah o mas mestu ka ba mo ba na klo roma biao o sin mi na kata ninjirao ko bitano saraba baka na bitano tsuli praise the Lord o bina ka ta nanjino ya usika tali bira di suliman rame bogoli ingo faru tigi bondo liman ram praise the Lord na singa baru ya ula ko may maili di vale lewu grau na singa ala bi valuta praise the Lord na singa exactly sana na liman ro ya ta ko suyo na singa $500 o limbo ko na liman ro di vali suma zone ko pending to na singa ko ba mi na kina bona turang na singi ko
O la beta kin na kelo na vi varo ta kin na ndo viso tabi. Na ndo vita le bitu na kelo na sige bana ni kwa. Dende ko tabi bitu na sige dai. La ko mutu bang na lenga sendrende. Iko vingara bitu bang na zone na sige bana ni kwa. Praise the Lord. Kunyiri na zone go rida tsuna kelo go na kelo do vi varo ta. En sige bana ni kwa. Vingara bitu bi mai tabi uni vingara bitu melo mi bitu ndo ko to na zone ko to na globe. Praise the Lord. Lago tumi vai ao, tumi não tunggu isso na ilabu sari kali lai na muni vai na tekilau. Praise the Lord. Ikia ni sala ko mai don roba sanga bulu don tamata be return kan bale sa undo lunga na expense na ba bitaki. Au ba binyi na bona turang na siwa ko tabi tu kia lolo masu. Mai tabi uni na kuno sa tabi tu kina hydroniko. Isana kan do tukin na sutambu ni ona turang mai na tuida kau. Na tusau tamu susana dua, na hydro sa tabi tu susana dua. Na bono sara untuk kali tu kina bima takili lai. Sera moda na tamata. Untuk so kali tu meda kana dei tisu. Na bono sara untuk undur tu kia. Niko sa tabi tu kana hydro niko. Sa bawanga tu na liba bawanga itabi uni tu ni sikini ko. Praise the Lord. Ko ba bina kila bono turang living kara bitu bala bima takili lai. Dono koro weito. Praise the Lord. Sebenarnya weito bono uli bono tu kia. Do mama ni ruas, eru tu na misa sam do kila. Sa do vai na tiro to, mi sember na to, mi sa do chuki da kia. Ni ko chuo libu no ya, yo so tabata na mbeka sa na ela libu ni ko mai rai da ki sa sto da kia. But sa libu no sa da. Matagale ki to sa do kailo tu me kia, kailo ba to ne de Yesu Kristo. Praise the Lord. Ni ko basa ka ni basa ka na klo, la na lolo ba ta kia na masu. Mi senga ba da bona klo, mi viva rota ki. Praise the Lord. Ya senga to mana ni bona no basa ba ta ka. Na sia ki sa na wotsu ni ngono bingara bichu ni ki me lo mai biti. Praise the Lord. Sa votu e vedi mran rau e votu e vedi voto. Sa oso tu na tama sa votu tu vedi kiria. Ira lini lotu sa langa siri tu. Praise the Lord. E o vete ko na edmin sa kai ko duri loma o so na mastu tu. E cuida ya ese bertini so no voto. Praise the Lord. E o na nungu vakam bote o sa mamuto na nungu lolo vete ko sa ka na ko turang. O sa lolo wo sa masu. Sa senga tali ngono ngo sa no muni ngo sa rango. Au duri itu mana singa, au kai singo na taka mana kelo to vi baru tak. No mu ilante go na mosu nikelo. Au duri itu ba sa duri lo mako na marra mongo. Praise the Lord. Au sari dira usa. Via bola ka tsuna limu rondo la me subi ba usi na boni bodo me subi. Ke ba ka sen ke mo sin la. Au duri itu ka na no kusema tu bona kelo. Praise the Lord. Au resar tu ngai no re na marra mongo ko tu ka tsuna ka suli tiki ni tsuna singa. Au re ko wili ka da ke wili ka so mu wili ka da ke wili ka so. Ira nila tu sara tu nomani kira sara langa seri tu. Ira sakilato ira laku. Yo kilato yo na dama ile angatsu. Praise the Lord. Ni unduri sara tu kai ka ori ni kora mara mo dengan na bango ni chiki dengan na bango tarana stamba tu ya sana go senta kwa. Return ticket ka bango ira ka dar lango ni singa. Praise the Lord. Kau dur ni singa ni kwa ndine mai totoro na kena tukunu kutukuni alo ni singa ni kwa. O mai tukuna ngai so na taka mana ni dala ko tsuku batake na kalo. Kimi singa ni so. Kimi na misa singi miso, praise the Lord. E kimi pa isuru biminaka, kimi pa baba biminaka, kimi miba. Telefon, praise the Lord. E bina nakai tu biki ba miso, so mananga biru tsuku ba da ma tenturo sen mananga ni tsuku biru. Sera tu mananga amra passport, asudara mananga ni buku bana wanga buku. E mananga ba koro tu, maka ni bolo lo. Koto tu na bise biki na bikor koro. Muria tu manaka tu nonga celebre, sini ko tu nonga celebre kito, no mo tsiko, no mo do future. No mo do future tsunga bana tala ni kro. Sanga tali ndo no bonwa. Namun do future tsunga bana tala ni kro. Tunya lo talanga sirino, tunya lo talanga ste, tunya lo talanga si so, kito tunya lo kele. E do manaka kito tukuno tsiko ni nanda bina ka sanga tali ndo mo tugina. Kito muria tsunga na pro kito ni klo, ka ko tukuna kito bambota. Kito saraba kito rela. Nana tanga mana na klo. Ene singi kwa. Na ka mo singi ndaki mo ndamu singi kwa. So to ka tunalenga na tabu tinimbola na ndende. Sanga tali ndo ne keni wali, no mo binaka. E tsiko ndo nga bona klo. Ene singi kwa. Masko abana turanga na lang na dedere. Rokome na tokai no mitsuma na singi bana ni kwa. Nasa sobo na sila na kalikuwa. Dunia lo dunia lo lebe ugeti. Ena sila buta lebe na singi kwa. Wai bale tinigali mo tolu. Sa tiko na matay choba na be sana kedanga. Revir na tamata bina ka revir na na tamata da. Dunia lo taka chunga tala tala gase. Ragi ni bule la ko turumba. Gai digita ko koem. Memori tisu. Bosi ni klo. Agai tako subi ko taka bukino koem to na dingi. Gai relo koem na linga ni klo ko na taka mana. Na lenga na hakede. Esara mo na linga ni klo. Ai sea. Tikina ono. Na wase ono tikina walu. Ya kawarawa na ndo mo ni klo ni kaya. O dei menalang o dei mo na kala. O dei menalang o na bugay kay to. Awang ay kaya.
Payaw mo ni talayaw. Obama talakanya rongo no talatangasi. Zama ka tingin ko kay renda kinanalingan ni Klo. Masusultan sa Klo na sila na buwan na surat na pula ni karong tibinero. Na pula ni talatangasi to sa tig malani. Labot tumbay na koro tumbaw la kyang balaw. Bawa tibir tin talatangasi asli ka malani. Lima tiwa na sulusoli. Zama ka bangka sinibuli. Venga rabiti ko na zone minaka. Ko way ni boku. Dita kita mga tiwa na pula ni talatangasi. Praise the Lord. Matin kornida wasi Dio tini bitu. Matin kornida wasi Dio tini ka apa para wasi kalau. Ni ko kuno tak na wasi kalau. Yang sudah menunggu mati bala, nasa tahu nak kemu na wasi kalau. Praise the Lord. Salam na kalau siapa ni? Au cikini ko. Au kira-kira mai bi principal Au kira-kira ba. Eu mu lo bi. Sampai na nugu kanilut. Dona ko na mas. Betul ni bida. O bimbitara ng Manilo. Praise the Lord. Tuno bata mo gimbita na kasa. Kaya doon bimbita na Manilo. Badali pa Robina. Go mas. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya mata sawati. Na wait tayo na pamalastay. Ako do ano gilikikira na ba? Sa iyo tungo ko Amo na gi pamasabi bitara man ano ko lang sigumay. Praise the Lord. Ako gilako biukan na moniki. Sa bango ko sa nabihan din dito. Ilong nagisimulo ko sa kumbilinte ko. Okay, oli masuk na, oli stalo may ito nga nawo. Praise the Lord, Hallelujah. Tunog ka, siya mo, sana sino batara. Okay, ako sana live. Live ita ba? Live ita pay. O saan doon? Habate, yan doon. Praise the Lord, ni ko sampai dikira-kira talabi ko. At tunog ka. Ori tan mata ni sampai dibilang besok ko kasi, anak saya live ita pay. Praise the Lord. Sige cukup principle. Ayo santo may lembat. Nanungkuk dia me zero tu nga zero. Samu na vale, samu na musali motoka zero. Sama tos. Au sama ka umule aku tu na boleh chicken na ATM. Praise the Lord. Hallelujah. Sorry na kalau semua be. Praise the Lord. Nano kan di mana bos na ordo ni tala nga radini ken admin ni wanyim buku zone. Praise the Lord. Kepakai sindoran admin, orang cinta tala sara mesame admin. Praise the Lord. Au sampai tu kila chicken nano no bisobi. Praise the Lord. Nangono ko nanong bisa bisa anton nonton. Hallelujah. Au tu ni veran cinta ngas. Nanti kentor na host ni kuha. Praise the Lord. Or tu tala tu nangol sara mebal mesa nak kane bali. Praise the Lord. Hallelujah. Ambil tu mo list vida. Via on so bulandol na so ito na tapos kami boy. Praise the Lord. Au sa sugo na bul. Au sa to da kuru sala ko mai. So deposit in your account. Kona ka tu kuru madam bioli buli. Praise the Lord. Au sa malamayaw. Au tu ni principal ayo sugo to tol ni ko. Padam na songko tali cumi bali. Praise the Lord. Wala ka na ite mo pinasara na ng bukat. Hallelujah. Au tu simbere video tu mo balance. Balance na laban na balance. Ko na ko 0.0000. Hallelujah. Praise the Lord. Au tu kunci virtu na tala na wening buku zone na no. Kaya makambe ka meo si tu burura. Sanay. Totoo sa antar no bossing. Praise the Lord. Au sa andre mai vale, au sa tu ni bere jital ka rendin. Na ilabo zero. Iyo zero. Iyo ko na rusu bulan tolo ko chikibiko. Sa talo kira na motoka. Ni no motoka kali buto kan le buto. Praise the Lord. Sabi na ko jobi. Angela ko na plain bika. Hallelujah. Na kahit to ko na fridge, laylay. Praise the Lord. Raisi bobia mana tatoka. Praise the Lord. Sabi na ko jobi. Angay William mo na coach. Praise the Lord. Usado na motoka se vele nga. Au dola mo na rumu ni motoka ya. Dola rumu ndolo dudalo digamai. Praise the Lord. Ti bisa nga ba tu na original nga si Biao. Himo kunile bala ko mai. Hallelujah. Praise the Lord. Zinra di tukun bari. Praise the Lord. Dorborti kantorna. Hallelujah. Praise the Lord. Ki bisa por to kana no. Au to ko mai koruli. E don na original tal e bisi ko abu kichi. Go ni sawa so nda wile bu mai o na no tu belu tu nda wile bu chiku bigito sa selu bigito sangai do na ndende chika. Praise the Lord. Kung kasi niluto sa baka may bilite na wala ta baka may sinilingo mo ka na patilo. Praise the Lord. Tunga ko ibali sini belotu sangai bisu ko to ko bigetal na hello bo rasa ya kala tu mara chita nda wile. Praise the Lord. Iya sangai tu liruto na tala do bisu kum to na nau. Do si ko vira matana leni da wile buzono. Bosu bina ka vira garo na to no mo wasta. Praise the Lord. Me ku wanto ni mo si vira na ka go tuna. Hallelujah. Sabi na ko jomi. Iya no ranking tatalong da wile juga tinjo mo kay. Tulu banto na usar tu magi tu ko merto may jen na o ni mbugo zone.
Tunur tu kono bunuh ni kasih le mena foso ai train tu sara. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iya. Kona naungo, nona ngwele na rinda tano na ngwele na bosa na taltal. E ko jirto kele na naungo biya banga. Praise the Lord. Ke bale bakala na village ya. Hallelujah. Praise the Lord. Salam na ko siwe. Nusa pita mata to yau. Nang bosa ni ko o taltalanga orandin ke admin, ke sana admin, rinda tal admin. Praise the Lord. Salam na ko siwe. Ke musa anta beto no. Biar boleh letur semua kita bertiga. Haleluya. Praise the Lord. Aku kalau mau sama solat tu kaki pun nak biru, kaki nak biru. Praise the Lord. Tahu nak preach. Ada cisu. Praise the Lord. Haleluya. Kami kan nano. Haleluya. Eroji kami benar kan. Sampai benar kalau cuma ni. Haleluya. Sebab ini kau tahu mau hidup besuah, memang tak nak masuk. Praise the Lord. Kau tu cuma lagi. Haleluya. Na hosi ni kalau, na pakai diko. Haleluya. Praise the Lord. Ini kau tak kami benar apa? Me bosi kalau na bosi di kalau. Haleluya. Salam na kalau ismawi. Yo babi na tachina kalau ni mo. Au ke challenge dito to na. Ito nga na iwan to tay. Praise the Lord. Au tu na virto na tal na no reda. Sa na so na comment sa lang ko mai. Kaya tu ko na gym kaya to len to na raw ke chini. Yo to meke welle ruso bulu ngai meke. Praise the Lord. Kito meke na force na mala sa. Praise the Lord. Ya kau nak kena kantin aku. Praise the Lord. Tu kena mai every tanah head. How many heads in when you go there? 110 heads. Every kacik na pipi lalai. Praise the Lord. Selalu nak kalau siapa isin dorong lumba ya. Haleluya. Tu ni berdo. Dia nak mai. Habis itu melaka. Haleluya. Na buno mai when buku ya. Itu na buno ya kana when buku ru. Praise the Lord. Dia kisah. Espírito bando na tukutuke cornivezo le wasi onda wule le toko weni mbuku. Praise the Lord. Pero ndo belo tilaka. Na buno ya. I ramba ikona koi koru mai wala kamai musi sale non sale. Ya tungela ba na busu. Praise the Lord. Ya ita ke sangela bakala. Uturang di abusara tun cepatan bucu le bisi komilaki. Praise the Lord. Koi mati ni korban na ni buno ya fame. Praise the Lord. Hallelujah. Au bang ko bere to mai turun na musik ro no so bini praise the Lord do lo mina ka masu aku sandor mata anta sare praise the Lord na bolu jalo nga Mexico haleluya au sa sabe tak sare au tu na vitar tala kwa no go buku gichigo wa tam de na uno que de dosa non tu ya la medengo praise the Lord au sa le re mai na ngono saranga ko au sa saka siel chico ena tulu boneka o mati koro non ci chimba kana turun ni fulana praise the Lord sa kasi chika au le revi ko na turanga na ko taxi driver along na simurwai badi ko rabi bu ko meso de simurwai mata rosa anga tu no ka tu no to ni balo ka tu praise the Lord okay yo itu dia ko na wala men sikam wala sikam sana amana sana sa boru ta kina publish tadi kasi itu publish tadi ko na ba praise the Lord me ha do chumi ko o sanga chiko yo men dole ga ndona yendo virtu na ku ko ala ko mi ko ndabule itu no libele chiko na to tala na hat chika chito kuruli e lubena ya chipawa di chito na mwenye ta so to ka kera bibi na namba siko bitanga ngwa praise the Lord ta son kango kandola kango men to na o si bisa de principle de kandola sana praise the Lord so na ko jo we o gona tuna ka lebu ko ni uchale tiro to ni tala tala no haleluya o tu libere doreda kento me servicio nga na iwalo ng tunggaran kalo. Praise the Lord o kita me sa ku di tumbo si chongo sa karon tumbo si ko. Haleluya. Iya maka chuko me senga chuko ni raka. Kento to operation ko chuko operation social baki. Haleluya. Do bisik sa mo bina na bibu dali bibu kya dali sole baka. Praise the Lord. Yore di chumbo en tu nga na jing tala tala bisik ko chiko. Wala me kento na boys. Praise the Lord. Satu chuko na bisik ko, sa chuko bisik ko. Yo au na satu ko na bisik ko sa sa ilu sa chuma merture dia chuma bisa bisik san go ole bisik talento wili san dua praise the Lord haleluya o ben ka jero tu dua memoria praise the Lord o sang ki dilo doreda sa mi biso wele no operation social ba chuna me to ko memory operation melak operation la kama haleluya ya ba ko la kama bino ko chalentero to tata no to ba kay binasara praise the Lord au watching ni tumbo sino no haleluya ala ko may apa bina boleh una kari toa kari bina haleluya praise the Lord o ba bina tena kalau ni
ni rana ira ba kini na noa hale na tu maro tu ni tala praise Lord me tu friend ci ko fa tu ko dali tinao basico kale basico kana kina na reskai kita na basico me na praise Lord salu na ka joli ye no kumala me ko praise Lord okay la ko ni principal tu na so another sickly without me Sikila cukup principal, kau usah willy singa ciku. Praise Lord kau mani si dia takat tulis singa tu nama tawa. Sahaja cambo kita na singa bo musa ini. Kau nak ucap nunggu bulan bo. Praise Lord sikila cukup principal ni oyau. Hari dia sakaruni nambah kau nak kena lala ciku na nunggu ATM. Kau usah sikit marah itu na kasih ciku na dan nabunuh tata ciku na. Praise Lord kau nunggu sampai kelas ciku. Nabi nak sah ciku ni. Oh sana nama itu nggak? Sama kami tu nama merit kerja butin leu. Praise Lord oh satu tolong nama itu tolong. Oh saya itu nilai biaya. Praise Lord saro tu lebih tolong mana biaya. Haleluya. Oh balik sini kau nanti. Proses yang menentukan hasil kedua, kemudian lo cikan pada form principal, kata-kata cuma mati itu nama nonggo, lewat cikan orang tukun yang lo tahu nggak sih tukun yang lo tahu cikan kata-kata apa kau kata-kata apa kesek lo boleh, lewat cikan tukun yang ni kau kata-kata apa buat nak kuspil, nasi sini bilang nasi ini, sahaja tu mereka bikin antara posisi kalau nak luke bapa, mai biu bapa, sini bulan nata mata nama rain dondongan, bulan nata mata nama posisi kalau, kan cikan sampai na tuh buat tebita, sampai terus sebelum ka bawal untuk tobale manda karete ni salo bina ko choba ya kalau mata mata bakar bi ko ugi sara bi ko chike sam ni turang abi ko ya ana kay ni taka na kalau bikin taru ka bakan taru bakam boji ko hindi kono sunata ni ocho sini tukun yalo de kenda ni sigine bi sigine dai sini pasta tua indriu tabutu mena korona kabu na tiki no nangi nasa nomba baka wachi bi tal indriu roch ka nangwane tal forma lecturer tu na flying school wana gosa kata baga full time robin karabit sina nanti town zone ona sudah tan mulai tal ngasi na may tal na tag na binakan ikalo na bulan na mata bubali singa ne binakan singa dai praise the Lord kami kena lecturer me ke bitu sakalo mata kana tamat sabar bi coba anu itaki coba nga otor ngalo binango mo ba binaka kana kalau na sula tu beo ni dengan bula babo tu mali dengan bula sula beo na kawa meron itu kara talagi ni suba may karab ni tabi sabi li sikina na tamataga kali kalu ela mataga ni sigabinan ko babo ni na talaga na nonro bula na bilu taki nonro bi bakam bauti mo re tu ento na zone abo bi karab tu kina lo mani bidena ambaki santa may la sibita ela mataga ni sigabinan ko babo ni na talaga na maramana watingu Dina ni kero tubia waki. Apa boleh bila terang marah mayalon dia. Untuk sarap bolu tu na dia rusugi lawan batamai. Kerubi karang batamai dole di cuma nona alundina nana lama nana kalu sabi baka bula talaga mo may lama na talaga baka libo na kalu na nagumbula sarto ba kilana nagumbula nagumatabubale sa sinatali ni itabu kinilakalak mo at tala sinatali ni sugay muli sinatali ni bintang ni tawil sinatali ni loma ruotak usaba kadir ta kasaramba to di saray da may labinaka na langi ka na dedere ni kalugo no na bisutabi no na bi marutaki no na bi marui se permando di bisa se permando di las takiaw na kalugo na do na ngombe o ba ba binata kina na kalugo ta ni sibinani ko ng bulan ni maramana wati ko no do to kana tu may na ng bula kero masubata kero tangi bata kero dede bata mera tos junga kina na taka ni tura ela matakani siga binahani kuwa ruang na kau na biwa siya na matakani siga binahani kuwa kinamatay nga na bulan ni barong kina bulan ni taliraw-raw may nangolo tikabukin na ni satu ko na bikiraw kasi liw may tikabunan na di town zone ayaw nangolo na yaw si diri sartu nga hallelujah praise the Lord o radini nga malta ni sa kilati umoko na dapat na mission na dapat na dapat na turang na dapat na masu-masu
Au sala ko sa tunga matanga may nang bulan ni baka mumuring agad na baka rongo. Amen. Matani si huli tiko. Au sa rin sa ni may nanuguta ka nakapang kasi huli. Au salay tusaya na naguhuli na huli buka. Yan naman taka ni sige binani ko sa lako sa tunga ng bulan ni baka mumuri sa tunga. Kapag ko natakpan ba kayo kaibi, natakay tukuni ko. Hallelujah. Praise the Lord. Ito lang ka, kero baka pimpi takasar nga, kero baka kantil takasar nga sa ikuan ng bulan ni Maso. Kaya ng bulan ni sacrifice. Ewan na nung bula, amen. Nakana me kapo nito na kaya lutudal. Hallelujah. Praise the Lord. Na kaya gumit me chigo binaka. Amen. Na sudu na kamailo, na kakede me chigo binaka. Nang ano sa may lako kinano, sa kikila ng bulan ni sacrifice. Au sabang ko, kahit pinatali mo ka na kaisara kami ko. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kero sa ating ko baka bitin na lising abang ko. Na kenda to kenda ko sa nabisaw ko na kenda na mission. Na abang ko, iyo, daratal na naguplen. Hallelujah. Na kenda to ko na kahit chukoy raya. Na tabaya, na papukeni ko na kabet, sinakakilya na moda na kenda to ya. Praise the Lord. Baka pinatagin ang bulan ni sacrifice. Doon na kakiro baka mulia, kiro baka roko na tumay. Nang bulan ni sacrifice na kinakito na may ito. May taka nga kinataka na niturang. Elo mataka ni sibinahan ko. Tunan nito ang bili magito soma. Tunan nito rende. Yan ang bulan ni sacrifice. Hallelujah. Doon kakito kiro sarang-sarang kinalihan ni Kalu. Ni pakayato kakina ni Robula. Yan ang bulan ni Barro, yan ang bulan ni Talinaw. Ni satu ko na may mikiro sa may ito yung taka na nanti taon so. Pero sa akin daw, bale, may nakura-kura. Rado ito ko rin doon, mga kilomita, may karula ka din na bodi, nakura na bodi. Doon lang mo ni Bay Lele kya, magkala lang ito na maso. Ito, lang ito kya na maso. Wala ka nibida na bula, lang ito kya na maso. O ba ko, baka na Rizal, di kaya nakatsugo. Hallelujah. Yung kuya, muta ka na maso. Usang yung muri kuya nga, nilang ito na maso. Praise the Lord. Sa lang ko sa tinguri na may, sa ating ulaway na bisiko, sa ating ulaway na cell group, sa ating tatadol-dol may, hallelujah. O sa akin, baka sa matakaliso, na mas usada ko tumaya, sa sirataling baka lost na kita, sa baka hindi na tagisara. Na lolo na sacrifice. Sa loko matakit na kami nakakit, hallelujah. Ang baka pinapinatin na naturang, na kung nasa may kakaboti kinala natin taon zone, hallelujah. Kerusia katali luto sa bira, hallelujah. Salah ko talaga may nalolo, na bulan ni sacrifice, na bulan ni baka sungoy nyo naman tamay ni talatala, bikin may kanawata, masuwata, lakawata na alaman ni nani taon zone, nangon na yan. Hallelujah. Baka pinipinatin kinaturang, na bulangan ni Barong, na bulan ni Taliraw-raw. Praise the Lord, Bayaw mo na nga, doon nakali mo may bulita. Hallelujah. Bulan ni Barong, na Taliraw-raw, na bulan ni Takawasarang, na kahit tukun may. Amen. Na pagrelia ni neru secret tu ya keru tora lo sa tunga ngona keru reida keru da kaba chiku kina e pagaya to kana kalo e kakamba subasu na bika tu pakita ngai tasong hallelujah na pagala tilati e paga tik tik tak hallelujah. And most powerfully that we always come in agreement, a lot of time we come in agreement about the things of God. Hallelujah. Na ni rompula mga beauty, na ni rompula ni Bilomani, ni rompula ni dua bata. Dua bata tiko na kanikalo, dua bata tiko na kanikalo, dua bata tiko na kanikalo. Na pita na una na kiwisaw bu lebu tok, hallelujah. Pati kina nung housing allowance. Sala ko mai sa tukoy na kaya, na ilabo na isaw na kakita ko, sa na sacrifice taki mekanikalo. Tula ko napakambautan ng ano ko. Ang una yaw sa ating kabuklamay kina, uy napakambautan ko, mentala ko ni siya na naka, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Saan kami rongan at saan kami bagulis tayo ko ba ko, uy, kimami sa practice ta ka ba inakago, hallelujah. Saan na baka pinapinagin ako ng kalu, ni kanti na tiyo nila ko lang ko. Sa kanito na boss, ay luto may namusong tamatakakan ni kalu. Siya na boss ni kalu, at rongan na tiyo, kalaso, kanti na tawdo ko, baka yato ka. Amen. Kaya naman taka di siya binani kuha. Hallelujah. Kapag kapilipin natin na naman niya baki baka loto sama yung dala ko si Vita na naman ni konferendi. Taka di siya binani kuha ni may kati bakit ko nandun ang raw lima sa kahulu. Oti-oti nito live streaming batikir to na tal-tal na batuloy ko sa sangi kaberto. Hallelujah. Gali kati bakit ba na zone lebu doon na lebu di kaya ka kina na kaya ka kina. Meron kailangan mo na sacrifice kinto na kabuto.
visiko na lolo na masu-masu. Haleluya. O challenge na kina ng tambulan na matakan si Kabinani ko. Pati sa kanino lang kahit na mo nakalo. Nakalo ay meron na ng darong bulan ni sacrifice. Noong darong bulan ni Pangayo. Meron na kawan na nakatakan ito ra. Nakina mo talya ako ng kibi mo karong takikina. Amen. Kaya karuangan ni Kana, may bakuro mo itagin kalo. Haleluya. Nanguna sa may toro talaga na nandito taon so. Gito na kau, luto may nangusog, sini tala pa kantua. Haleluya. O gibango, ito na kau, luto may nangusog, gibango. Nabunin ito, nabunin niya na talapatagin na napatuloy usog. Maturto ni tala, we come in agreement. Kito dua bata, taka bata, toso bata. Haleluya. O sa akin, Richard, ito bata may nalew ni nandito taon sa nabango. Ito na spirit ni differences to become do. Do yalo chiko. Haleluya. Ono kirike mo do, men lama ni bana singa go, lama ni vida na mata go to lolo mata to mas. Masula ka mata na yalo ni dua bata. Amen. Orto sang kay admit tak kita man ito tal. Haleluya. Betul rey ubakla. Haleluya. Ubakla na nung spirit. Haleluya. Praise the Lord. Pat kay bagay sa dua bata to singra ni basu na kago. Nanu mo na korba ka bitch kento hen ta chungo. Baba ka to na korba ka bitch ken kali bata na korba ka bitch kumay dati. Komandang ako irago. Amen. Ndolo du yala alo chiko, one man abi chiko se kayo na tanga dito ro puno kori. Lesumai. To tibo, to yalo bata, lolo bata. Daga bata, lolo bata, masu bata. Amen. Turang na marama. Nango na may check take kaya na matay ni buli, baka duri ko na roman ibita na mga sawat ko. Hallelujah. Hallelujah. Nango na sa kanya magkikina na roll. Hallelujah. O ba kung sabo lang talito ni Ron raw, haleluya. O sa kita rin ito nga, dosaray na kaukabig mo to. Lolo man na masu, nakabata. Winter na nakabata, na itari. Amen. There is no island here, hallelujah. Sinto ay island chukike. Kaya nakabata, winter na bato ko nakakaniturang. Where there is unity, God commands blessing. Hallelujah. O sa kisunod ito chukwa. We mother okay them to come, regroup. Right on the chimney or something about right on the chimney Australia, I'm going to listen to baby to the mama. They just come and regroup. Hallelujah. Bind together. But to catch go rawa, which is have to need to change something. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. But sambala mo na didi. So sa long may na baklikla. So sa long may na familiar spirit. Abang lang man tamay. Aw lang tumay go right na nung duy. Hallelujah. Lang may boys. Hallelujah. Praise the Lord. Sarap na may makuro po itagin ni Kalo. Hallelujah. Batal na ba? Nindo na kau rongo na may dalingago. Nindo na kau sa rongo na. Aw gay na kamo kay rete kinan. Arang sarap kinan na may makuro po itagin ni Kalo. Hallelujah. Gomanda nga sabang ko na kinimiluli. Baka na momento kay Tosoya. Gomanda nga siya meron na one kota. Heaven. But I see from as a leaders, hallelujah, I see the opportunity that the whole village, hallelujah, will come to know that there is a God of New Methodist Christian Fellowship. Hallelujah. We just need to do the groundwork. We just need to do come in agreement. Hallelujah. Because where there is unity, God commands blessing. Hallelujah. Nayalo na ito sa mga amay. Tulong mo tangamay. Tulong mo tangamay. Bimadaw, tulong mo tangamay. Kulong mo tangamay. Amen. Kasi sino lang mo tangamay, kita may magitulakan ni Biko. Magitulong ko may Biko. Hallelujah. Pero mataka-discriminani. Huwag mo lang kinunod na mula na mataka-discriminani ko. Obiti sa mga raw to weekend to. Hallelujah. Obiti sa mga raw to nga. Obiti sa wara to nga ito nga. Melitaw na may nabuhat na Sunday to. Hallelujah. Pero mataka-discriminani ko. Sa mga buwas na nga weekend namin. Nung darumpulan ni Masu, nung darumpulan ni Lolo. Makasagara na Kalo. Hallelujah. May siko. At dati na ko, Kalo na may mga raw tayo kina. Pero mataka-discriminani ko. Kung tinagin na nung ito kanyala mataka-discriminani ko. Hallelujah. Dati ko weekend na mali wala tulso mo tolu. Do makasagara to mata na mata nito ni Kalo. Kaya na nona yalo do dolu. Kaya kaya kurna bika kaya na ko. Mena soli bika mo do. O makasukar tali wala Kalo na lay na de dere. Na rukomi na do kai mena na do do tuma. Pero mataka-discriminani ko.